Hello aro welcome sob manu etu video te. Aji yate aro ahina ase. Ami khan etu kuntu brother Hitose ase tai. Dangor intestine te cancer hoina dukh pa. Aro tai toh age age te bishi manu para koi thakise tai la dukh toh. Ji moi abi ekbar repeat kuri dibo. Tai toh ama baba nai. Tai bhai ekjon ase. Bhai bi tai ke help kuribo la condition te nai. Etia tai lote bacha ekjon ase. Etu la bi ama toh nai. Matlab, tai la maiki tai ke chari na jaise. Ena la dukh time te. Ena hoina tai auto cholai thaka ase. Auto bi bikri kuri dise. Ekdam helpless ena thakise. Nohoile bi ami khan society te bishi bhal manu khan bi ase. Ena bishi YouTuber khan modot kurise de tai. Hoise koile bi etu brother la bimar eman complicated ase. Eman modot kura pasat te bi tai treatment kura te poisa toh tamatam pani te ja najai. Ena hoina tai poisa napongji na ena thakise. Etu time te bi moi khan bi chutu mutu hoile bi modot kuribo na approach kura time te tai, tai la dukh share kurina, brother ena ena ase. Etu para, chalo thik ase. To moi khan bi ekta kiba upai toh kuri sabo. Ena hoina bishi bhabna kurina, tai karne koina moi khan aro age te bi kuri thaka ase. To tai khan bi de koina moi khan milina etu pen toh sell kurise de. Ena kura toh ami khan tai ekla khan he kura bi nohoi. Tate misunderstanding nokuri, bishi bhag manu ami khan, tai aro ekjon manu, duijon manu khan he kura ase. To ami khan nearly 50,000 contribute kurise de. To tai la naam te toh moi khan toh 29,000 contribute kurise. To etu poisa dangor nohoi hoa toh. Poisa toh khali tia la etu khao thik kuribole khan he ase. Main toh ami khan la biswas ase. Aro brother lote log kura toh age age te tai kina thakise najane, nohoile etu bimar hoa pisote tai, tai nijor mon change hoa la aro biswas kura la kotha huni na bishi khushi paise. Tai ena bimar hoina bi alag alag prayer center khan te bi ena pray kuribole tai ke modot kuri dibi koina aro tai nijor bi ekdam biswas pai ena berai ase koi. Etu te bishi khushi pai aro moi bi etu kam khan sob khotom hoina 1 week nishina fasting lobo ena bhabna ase. Tate bi tai ke moi loina fasting kuribo naki ek din hoile bi moi ena bhabna kuri ase. Ami khan toh dunia te na dhun sampatti ki ki sob pabo de aro dukh bi log pabo. Hoile bi na ekta chis ase, ami khan Isor la rasta te bi napahoribo lage. Religion he ekta ase ami khan te shanti anibole, morom bachi anibole. To etu te value nokurise koile ami khan toh ketia bi shanti pa bi nathakibo, ketia bi ekta ekta te morom bachi pa bi nathakibo. To ami khan kiman kiman dukh hoile bi sob manu nijor la religion te aro Bible la kotha te, Isor la kotha te bishi biswas rakhibi. Nohoise koile apni etia bhal hola bi apni etu khan la opor te confidence thaka nai, nijor la opor te confidence thaka nai koise koile apni distract hoi ja time te apni na nijor la life sosta para bhal hobole thaka bi apni na nijor la life bi jai jabole chance thake. Etu para brother te bi etu he koi ase. Etia bishi dukh kuri ase. Isor la morom para apni bhal hoise koile toh etia kiman life bi bachi na ase. Apni bi bhal hoise koile toh Isor khan he aro society khan he contribute kuribi de. Moi toh etu he koi ase. Aro kun kun pray te takat ase etu manu khan, etu ami khan brother Hitose khan bi yaad kuri na pray kuri dibi de. Moi etu bi ekta request kuri di ase. Aji tai ke sawole olop olop bhal hua nishina bi ase. Aro bhal hoina chaile bishi dangor dangor kotha ase. Kile koile tai lote ekta bacha ase. Main toh etu dangor responsible ekta ase tai khan he. To etu la responsible toh tai ase. To etu bacha khan he hoile bi tai la health toh bhal hoi jaile bishi khushi, ami khan he bishi khushi kotha hobo. Tai ekla khan he nohoi na. To ami khan toh ena bera time te bishi manu bi modot kuri ase de. Aro etu khan te bishi khushi pai di ase. Ami khan te kiman bi modot kurise. Thank you so much. Ekdam mon para koa ase. Aro kun bi modot kura ase. Etu khan toh manu la dukh jana khan aro Isor te jana khan manu khan para modot kura ase de. Aro hoi, ena manu khan bi log kurise. Bishi ignorant. Ami khan te bishi discrimination kura. Aro ami khan te bishi rejection kura. Etu khan bi bishi log paise. Nohoile bi eku nohoi. Dunia manu ase. Kunuba buji pai, kunuba nubuji. Eku nohoi. Ami khan aji last time te kunuba etu bi koise, video khan banai na charity kuribi na ena koise. Ami khan etu bi kuri saise de. Video tai para request kura para kura la ase. Etu para moi toh koise tai ke, sure nai de koise. Eh, eku nohoi, napaile bi kuri dibi. Kurise 1500. 1500 bi nohoi, sorry. 1200 something ena paise. Baki toh moi add kuri na 1500 kurina dia la ase. Toh etu para as moi khan already video bi banai dise toh, dusra ekta tarika kuribo na ena kura la ase. Moi la bhabna toh eman he thakise, chutu mutu hoile bi moi la end para kiman bi pari na contribute kuribo pare, tai ke modot kuribo ena kurina kura la ase. Toh ami khan kina kina hoile bi ami khan at least tai khan he koina contribute kura te ami khan 29,000, 29,200 kiman ase, eman contribute kurise de. To moi khan la target toh olop bishi thakise, nohoile bi para nai. Moi bi dukh pai jaise, aro moi logote kun kam kurise, tai bi health issue khan bishi ase. Aji tai ahibole para nai. Tai Longri ase, Longri tai la naam. Bishi bhag manu ba reel te dikha khan toh tai la health condition kina ase, moi bi jani thake. Tai la health issue eman thakina, tai bi ekdam sacrifice kurise. Aro moi bi bishi sacrifice kurise re, iman dhup te. Nohoile bi moikhan bhabna enia kuribole para nai. Eku nohoi, etu kuribo lage, etu na pabo lage ena nohoi. Kun manu morom kurise, etu manu modot kurise, etu sob te thank you so much. Thik ase, moi kiman bi contribute kurise on camera tai ke hand over kuri dibo. La. Etu na, etu apni khan bank te ba change kuribo na kina kuribo, apni khan nijor khushi kuri lobi de. Moi tu na eman bishi tu change kuri thakibole time pa nai. Etu count kura bi na, juali tara tari count kura la ase. Thik ase, etu thakise ami khan kiman bi paise. Tai la asol tu ami khan nearly 50,000 contribute kurise de. To tai ekla nohoi, ekjon te bi moikhan modot kuribole ase. To tai ke olop bishi aro utu wala te olop komti. Kile hoile tai tu iman ena ekdam dangor issue tu nohoi tai la tu. Nohoile tai la tu, tai bi olop financially stable nai. To moi la bhabna tai ke bi modot kurile bhal. Ena la bhabna ba. Asol tu tai ke moikhan tai khan karne ena charity tu shuru kura. Tai bi modot lagi koa ni. Chalo tai la naam te bi koina moikhan ena kura la ase. Anyway, thank you so much kun bi ami khan te modot kurise aji la din tak te. Aro ekta chis kobole mon ase, morom para apni khan na subscribe kuribi aro para tak support kuribi. Moi toh moi la end ba ki bi pari na na manu ke modot kuribo ena bhabna kuri ase. Toh apni khan moikhan, moi ke support kurise, moi kura kam te. Aro apni khan la etu modot para moi toh age age jabo paribo. Etu modot para moi manu ke bishi modot kuribo paribo. Etu ase. Toh brother, apni bi ene chutu mutu hoile bi eku kotha kuribole mon thakile kotha kuri dibi. First Isor ke thanks di ase. Aro brother ke bi, apni ke bi bishi thanks ase. Apni iman sosta laga kam nohoi, apni enka iman garam para town te aro kote kote jaga te enka iman mon di kena moi karne enka. Moikhan etu poisa ena charity kura bera time te na, duijon ena manu log paise de. Ami khan ena rasta te bera time te, etu duijon manu, ekta toh ao ase, aunty ekjon ase, ekjon toh brothers hi ase, iman dangor manu bi nohoi, toh ekjon Angami ase, etu toh I think. Aro ekjon toh ao manu ase, aunty ase. Tai jun duita para highest donate kurise de moikhan te, 2000. Moikhan bi ekdam shock khaise. Kile hoile moikhan toh bishi bhag ena bera time te toh hardly highest khan hi na 200 pabo, nohoile 100. Otherwise, 10, 20 nohoi, 10, 20 dia komti ase. Etu la nohoi. Kunba dise, etu khan bishi khushi pai dise de. Kile koile ami khan 10 jon te, 10 jon, 20 jon te approach kurise, ekjon manu pai moikhan te modot kure. Ena la thakise. Toh etu 10, 20 dia bi na bishi dangor ase nohoile bi. Moi etu 2000 dia manu duita la kile mention kuri ase koile, moikhan ena kuri na bera te, moikhan te biswas kuri na dia na, etu para mention kuri ase. Moi tai jun duita la naam toh not likhi lobo ni bhabna kura ase, but mobile etu kuntu transaction etu moikhan GPay kurise, etu mobile toh Longri la hat te ase. Toh tai ke kobole mon thakise nohoile tai bi bimar, eku kuribole para nai. Toh enia naam toh tate mobile te thakibole thakise, nohoile bi naam toh yaad nai, nohoile bi ekta toh Angami manu ase, aro ekta toh ao ase. So etu duita te through etu video para bishi thank you. Apni duijon duita moikhan te biswas kurina enia dia toh. Apni khan nisina manu thaka para ami khan brothers khan nisina dukh kura khan aro moikhan nisina help bisari na bera time te apni khan help kuribo para ba apni la through ba moikhan bi tai ke help kuribole pare. Chutu amount nohoi, etu help kura toh toka 2 toka hoile bishi dangor amount ase. Anyway, etu ase, apni khan tai ke apni la etu pray te yaad kuri thakibi. Tai jaldi bhal hoi jabole karne. Tai la bacha etu ase, etu chokra. Na, etu chokra ase. Etu chokra khan hi hoile bi at least bhal hoi jaile bhal, moi la bhabna toh etu hi ase. Aro apni khan para tak kun kun moikhan la, moi la video sai ase, YouTube channel sai ase, morom para comment kuribi, share kuribi, like kuribi, aro notun manu thakile subscribe kuri dibi. Apni khan ena modot kurina moi growth hoise koile, moi aro bishi bishi bhal kam kuribo na, ena bhabna ase. Moi la end ba ki pare, moi ena bhabna kurise. Anyway, thank you so much, sob manu ke aji tak support kurina khan te.